Azul fell-awen, mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣer-wen. I wakken ad wen-d-fkeɣ la recette tajdiṭ, la recette n wass-agi d tacos. Tacos n wass-agi, la pâte-ines acki-tt teshel maḍi maḍi i xedmeɣ. Ad tt-id-teswejdem di dqiqa, ad tt-terrem akk iqewt akk ad yettewwa, en même temps tagi ad tt-id-teswejdem rapidement, teshel maḍi maḍi, u yerna d lḥaǧa yelhan aṭas. Di la recette-agi n tacos neḥwaǧ le blanc n poulet, ad t-negzem d les tranches timeqqranin, cukk d tiɣezfanin, ilaq kan ad yili d tirqaqin. Neḥwaǧ tibṣelt, ticcert, tibṣelt tzemrem ad tesxedmem tibṣelt tazeggaɣt normal. Dagi neḥwaǧ iɛqaqer, neḥwaǧ lmelḥ, neḥwaǧ lkurkum, neḥwaǧ lkesbar, zzenǧabil, ifelfel aberkan, ciṭ n lqerfa, akked ciṭ n zzit, akked normalement serreɣ ifelfel azeggaɣ u yekfa-yi, rriɣ-as taɣenǧayt tameqqrant n ṭumaṭic n tbewwaṭ. Wa t-neǧǧ ad yemmarini, le temps ad yemmarini, ad d-nuɣal ɣer la pâte. Di la pâte neḥwaǧ, dagi rriɣ-as sin lkisan n lfarina. D'ailleurs, han lkas-nni swayes ktayeɣ. Neḥwaǧ taɣenǧayt n la margarine tameqqrant. Voilà, taɣenǧayt-nni ilaq ad tacar. Wa s-nernu nnefs tɣenǧayt la levure chimique. Ilaq ara ad tacar tɣenǧayt-agi. Tbumbi-d kan ar zdat-agi. Akka tettwayem. Umbeɛd ad s-nernu taɣenǧayt n zzit uzemmur akked lmelḥ. Umbeɛd ad nmilanji kullec, ad nessekcem akk la margarine daxel la pâte. Umbeɛd ad s-nernu nnefs lkas uyefki. Lkas-nni swayes nektay, ad s-t-nkemmel d nnefs uyefki. Umbeɛd ad nkemmel, ad nejmeɛ la pâte-nni-nneɣ s waman. Acu, aman ad nettarra ciṭuḥ ciṭuḥ kan, alamma temyay akk la pâte-nni. Amek i wen-d-nniɣ, aman ilaq ciṭuḥ ciṭuḥ kan, i wakken ur ken-ɣelben ara, ma tettarram la pâte-nni. Dagi han iban-d mazal-itt teqqur, ilaq ad s-nettarra ciṭuḥ ciṭuḥ i wakken ad tt-nmitrizi. Ma nesmar kullec ɣef tikkelt, ad teḥyu yan, am wacu ad tnacar d lfarina. Akkagi ma twayemt han déjà nekkini teḥyu-yi ciṭuḥ légèrement, ad tkurijiɣ ciṭuḥ lfarina, ciṭuḥ kan. Safi, ilaq ad teṭṭef iman-is, ilaq ad tefsi yakk ad teḥyu-yi. Dagi tura mi nejmeɛ yakk la pâte-nni, ilaq ad tt-nerr akken i waḥed 5 minutes, bac akken ad tt-nejmeɛ yakk, ad tuɣal la pâte-nni lisse. Yerna ad tqeɛɛed urkelli, wakken ad telhu, wakken ad d-teffeɣ tacos-nneɣ yelha. Dagi ma tebɣam ad txedmem apitra, txedmem apitra. Kul yiwen amek yebɣa. Attan tura la pâte-nni mi tt-kfiɣ s unayrug, tuɣal lisse. Atan amek i ilaq ad tili, ur telli d taqurant, ur telli d tarqaqt, swaswa kan, yelha kan. Umbeɛd mi tt-nekfa, ad tt-nerr daxel usaci neɣ ḥaǧa akk ad ters. Ad tt-neǧǧ ad ters au moins 30 minutes. Le temps ad nsewjed le blanc n poulet-nni ad t-nerr daxel. Tura ad neddem le blanc de poulet-nni, rriɣ ciṭṭaḥ n zzit i tmeqyit. Mbeɛd ad t-id-smireɣ. Ad s-ẓẓmeɣ ciṭṭaḥ n tyimet, i wakken ad yeww dqiqa, u ad s-yefk un bon goût. U ad d-iffeɣ d ayeqqaq, ur yettɣar ara. Ilaq ad iṭṭef, ad yuɣal akken i daxel, acuɣel d ayeqqaq ma tsetteḍ. Umbeɛd ad t-neǧǧ akka ad yeww, u ad s-nerr aɣummu, u ad s-nessenqes ufurnu mliḥ, i wakken ad yeww s leɛqel, wakken ur iḥerreq ara, ad d-iffeɣ kan yewwa s leɛqel-is, u ad d-iffeɣ yelha, am win akken am ccawerma-nni yettnuzun. Dagi tura mi qrib ad yeww, ahan yebra-d akk i waman-nni, yebra-d akk i waman-nni ines, le poulet iweṣṣa-nni akk bran-d i waman-nsen. Dagi ad s-nkemmel i tiwwi n ḥarama teggra-d ḥaca zzit-nni, u iger-iyi-d ciṭṭuḥ, i wakken ad yibnin mliḥ. Dagi ahan ikumaṣa yettewwa, ahan teggra-d ḥaca zzit-nni. Rriḥa-s, wellah, ad s-tiniḍ d win akken ma d-nɛeddi deg ubrid ad t-id-nesriḥ, neɣ win akken i d-nsett di les restaurants. Swaswa. Dagi tura ad d-nuɣal ama d la pâte-nni mi ters, nkumaṣa ad nettarra d les boules. Ad nexdem akk akkagi d les boules. Dagi ffɣent-iyi-d les mesures-agi, setta teḥbuyin. Umbeɛd ad tent-neǧǧ ad rsent ciṭṭaḥ kan. Le temps kan ad nekfu irkelli, ad rsent tmezwura-nni, u ad nkumaṣi ad tent-niṭali, u ad tent-nheggi akken ad tent-id-nesseww. Dagi mi rsent ciṭṭaḥ tura, ad nkumaṣi ad tent-niṭali, i wakken ad tent-nefk la forme timdewwart, u ad tent-nheggi i wakken ad tent-id-nesseww. Dagi tura ad nkumaṣi ad tent-nxeddem s urulu, ilaq ad tuɣal d tarqaqt maḍi maḍi, i wakken ad d-teffeɣ la pâte-nni d taxfafant, u yerna ccɣel ur ẓẓayet ara, ur tettaččar ara d rekti. Ilaq ad tt-nexdem d tarqaqt au maximum, i wakken ad aɣ-d-teffeɣ tacos-nneɣ d axfafan, mačči d agermum d azuran. Atan tura amek i ilaq ad tt-id-nexdem, d tarqaqt, mačči dɣa d tarqaqt maḍi maḍi am yimsemmen, meɛna d tarqaqt. Tura mi tt-nekfa akkagi s tiggwin, ad tt-nawi, nekk ssewwayeɣ di tsemselt-agi, si zik i ssewwayeɣ akka deg-s. Ad nkumaṣi ad s-nḥetteb, ayɣer ad wen-d-xeddmeɣ akka s iḍudan-iw bac ad wen-d-iniɣ, ad s-nḥetteb ama d 20 secondes. Si swadda, umbeɛd ad tt-netti, umbeɛd ad nernu ad tt-nesseww kan ciṭṭaḥ swadda, sufella, umbeɛd ad nɛawed ad tt-netti daɣen. Dagi nuɣal-d ar ccawerma-nni, ahan teffeɣ-d acek-itt, attan la couleur-ines d'ailleurs acek-itt. Telha mliḥ. Akkagi nekk i ssewwayeɣ ccawerma-inu. Jerrbet-tt-id akken i wen-qqareɣ, ncallah ad ken-teɛǧeb. Tedduɣ arma d la pâte-nni, atan tura tagi d tayeḍnin, axaṭer tinna tamezwarut-nni tewwa. Tura daɣen, même tagi ad s-neḥseb 20, mbeɛd ad nɛawed ad tt-netti. Ilaq ad tt-nesseww kan 70%. Ilaq ad tt-nesseww 100%, neɣ ma ulac ad teqqerqec. Ma ad tt-nespliyi akkenni, ma ad tt-nepliyi, ad tt-nerr la farce, ur txeddem ara, ccɣel ad terreẓ irkelli. Mais ma ad tt-nesseww 70%, ad tt-yeɣwa ciṭuḥ, u ad s-neǧǧ ciṭuḥ tizegzewt deg-s, i wakken ad tt-nepliyi akken i ɣ-ihwa. Dagi tura nekkini ḥemmleɣ alamma ad tcuf am ubalu, donc ma ttwiɣ truḥ ad tcuf, xeddmeɣ-tt, tpikiɣ-tt ciṭuḥ s la spatule-agi, bac i wakken ad évitiɣ i tcufu, yeɛni ur ḥemmleɣ ara ma ad tcuf akkenni. Dɣa, mbeɛd ad tt-ndawar, aman wa tebda kan ad tettuɣac akka, tebda ad tebdi ciṭuḥ la couleur, mbeɛd ad tt-nekkes, ad tt-nerr directement ar daxel uṭercun, i wakken ad teṭṭef tyeqqeq-nni-ines. Atan amek i ilaq ad d-teffeɣ. Tura dagi mes pâtes irkelli, atan nniɣ-awen-d ttarrat daxel yiwet n rcun, i wakken ad ṭṭfent tyeqqeq-nni, wa ad tpliyit akken i ɣ-ihwa. Atan d'ailleurs, atan akken ihwa-yam, d tiyeqqaqin mliḥ. Tura ad d-nuɣal alamma d aɣrum-nni-nneɣ, tacos-nni. Nekkini dagi ḥemmleɣ ad s-rreɣ afermaj, ttarraɣ-as ccawerma-nni, d ayagi kan. Kunwi, kul yiwen ayen iḥemmel ad s-t-yerr, rret-as les frites, kul yiwen ayen yebɣa daxel uɣrum-agi. Lmuhim di la recette n wass-agi d aɣrum-agi. Yerna ma terrayusim aɣrum-agi, ṣafi, ayen i wen-ihwan daxel rret-as-t. Nekkini akkagi i t-ḥemmlen dagi deg uxxam, donc ttarraɣ-as kan ccawerma-nni, afermaj, akked fermaj râpé, akked ufermaj-nni normal. Après ad t-pliyiɣ, ad t-ssewweɣ. Mbeɛd ttakumpaniɣ-t-id s wayen nniḍen, s les frites, la salade. Voilà, ilaq ad tpliyim mliḥ, ur tḥerrem ṭṭrufat-nni akken ur tt-ldin ara. Après mi ten-tḥerrem, ad t-tettim, wa tt-tqeɛdem akk akkagi. Umbeɛd ad s-ten-tessitem akk i yiran-nni, i yiryaf-nni, akken ur wen-d-tteldi ara di lmeqli neɣ di la panineuse, kul yiwen ayen yesɛa. Voilà, d'ailleurs, nekk sɛiɣ timeqlit-agi, ça fait longtemps segmi tt-ssexdameɣ, attan la preuve zdat-wen. Teḥreq irkelli, ssired neɣ qqim. D'ailleurs, ḥemmleɣ timeqlit-agi parce que yettewwa s leɛqel, yerna yettewwa bien. Donc, umbeɛd ad ten-tessitim mliḥ sufella bac ad d-xedmen les traits-nni. D wigad-agi neḥwaǧ deg uṭakos. Voilà, wa nekkini dagi senqaseɣ-as i ufurnu wakken ur yi-d-tteccaḍen ara. Dagi ahan ǧǧiɣ yiwen exprès wakken ad wen-d-sneɛteɣ acḥal terrayusi la pâte-nni, wacḥal xfifet. Pliyi-tt akken i k-yehwa, ur tettruẓu ara. Dagi hnin les tacos-nni wejden. Acek-iten. Dagi nekk ttakumpaniɣ-t-id s la carotte, kul yiwen acu yesɛa, yeɛni, nekkini xeddmeɣ ciṭuḥ n lbiṭrab, les frites, ṭumaṭic, la salade, cwiya lfromage râpé. Azemmur aberkan ma yella. Donc, xeddmeɣ-asen-d kul yiwen, xeddmeɣ-as-t-id deg uḍebsi-s, akken kul yiwen ad yečč, ad yerḍu. Voilà, atan tura aḍebsi-nni mi t-id-swejdeɣ, amek i d-yeffeɣ. Nekk akkagi i sen-d-xeddmeɣ, kul yiwen s uḍebsi-ines. Ṭakos-nni faddeɣ atan. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ acḥal ẓid, d aẓidan. Ncallah akk ad t-id-tjerrbem, ad d-afeɣ akk ṛṛay-nwen di les commentaires. I d-tinim akk yeffeɣ-awen-d, yeɛǧeb-awen. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ akked la vidéo. Ncallah la vidéo ken-iɛeǧben. Ncallah lliɣ xfifeɣ fell-awen. Ṣaḥḥa lfaṭur-nwen, ṣaḥḥa ṣṣḥur-nwen, ma twalam-tt ɣef ṣṣḥur. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun ma yebɣa Ṛebbi.